Hah? Karuan liun penabuh nak nagih ke tiang ini cuman temu garang nasi serut nasi. Nyén? Wah, yang ada serut nah. Oh. Apa nih? Yang ada serut nah. Nah. Belum tiban serut sing telat lah. Adi gitu. Ingin mau tebal lah, apa mana nyerut? Mungkin nih. Iya, kan nak tekuan penabuh. Adi mereren. Artiné penabuh tuh mereren nu berpikir. Maksudnya? Ini nak penabuh dua-dua pasti berpikir. Oh ya, dua yang berpikir. Artiné lebihan dua, tanggal enam ya berpikir. Apa pikir lo? Menilai apa dan menilai penari. Yén kéné bodiné gambar apa cocok. Yén gambar raksasa ya. Eh, nak pedangi, eh. Terlalu meremehkan di kau ya. Kakian apa nabuh nang jadi yang. Tak sepi, sepi. Lah, pesundutnya. Aja ya. Udah tiang adi pedén, do nak takon, jangan nengil gambar nih. Oh. Yang secara langsung kena. Berarti harus anu nih, malu matur. Matur dulu. Awangan titiang Ratu, suryan titiang, Gustin titiang. Semeton sareng sami, pamedek bakta lan bakti, sané praya tangkil riki ring Pura Dalem. Pura Dalem Gedé. Pura Dalem Gedé, matur suksma, antuk pangrauh druéné, ngaturang bakti, ledang riin, titiang nunas galah dunya bos-bos, sampunang matilar, sampunang matangi riin, duaning jagi wénten pariwara sané nglintang. Nggih. Tadi mula, mula. Ada di TV, kena ada di iklan. Jangan ke mana-mana, tunggu yang satu ini. Titiang wénten atur, sing matur ring penabuh druéné puniki. Atur suksma di dari para penabuh. Ampura dahat niki titiang wénten atur sing matur niki. Menawi kirang anu titiang masolah ampura ya niki druéné sané. Titiang kan ya pati maksa ya nampun ya Ida Dané lesu ngiring merarian. Mangda polih sami mamargi. Titiang pang polih istirahat, Ida Dané pang polih mengasuh. Di samping nika mumpung ada wénten taler paica pang ten gelisang pasi. Ngiring menangi, ngiring. Nah, nah, apa nih, Teguh? Apa nih? Nah, saya jangan munyi. Apa nih, jauh? Ada sing pang ngomong, lanjut tuh, hijau lagi tuh. banyak terus kami. Mangkat! Manusia! Tidak, tidak, tidak. Enggak, enggak. Ini, Ratu turun. Manusia! Tidak, tidak. Bangun. Manusia. Aduh, ada napi niki? Ayo, kita namplik, namplik. Aduh, bas kénten Ratu Batara ngorahin titiang bangun, Ratu. Manusia. Titiang, titiang. Maka cihna patin tu maring ulun. Inggih. Mangkin. Ija. Enak lumampah aku gitu. Ija titiang. Mari kanang senggol Gianyar. Bas mangkin ke senggol Gianyar. Mana? Napi alih titiang? Oh, meta kena. Rara napi? Gule. Mula jauh brengsek awak-awak. Pesejan aja, pesejan. Sepan jauh bayan minatang jauh kerauh. Bang berak nyoh atin tang biasa andi pura-pura kerauh nak sing ada bani panyaknya nah. Duh, nek ada jeng, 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 sing bani. Onyang nak matimpuh mateges sing ada bani. Linggih Ida Batara Batari Ratu Sang Hyang Widi lawak sing bani. Walau ben pidan jado nak itu, sok onden bani nen manus masiram ban ban kaum bulu-bulu. Biar mabulu kaum biasa. Maksudnya nggih. Sok onden nen bani masiram ban ban kaum bulu nen murub api ne gede. Ang sing kuon. Oh, cokorne sing ngenteg api. Rek anggo. Do mara kalinggihin Batara. Apa buin misi sentimen, bro. Coba pikir dija ada unduk jauh kerauhan. Nyén nawang Batara. Ada ini jauh kerauhan. Nyén. Penabuhe nadi. Nor, nar, nor, ner, nor, nar, nor, nor, nar, ner, nor, nor, nar, ner, nor. Nadi penabuhe. Aja nih, siap. Awaknya rompon entut ni menit pun. Monto ke jang gambar lah. Laki enak ya. Ada lagi mau gambar. Kan ada yang kali ini. Saya nggak kalian. Wah, kolone lumba, aduh, muan, kolone lumba. Ah, rum, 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 kolo jantung, jantung. Pecak pecik, ema mecik, masih jubel. Jubel para pecik, anune tebel. Joyo, Nyoman, joyo, joyo. Ledek, ledek, dagangan. Ngiring, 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 Rewaya. Merene mati. Balung nyolahang barong landung, Mas. Kéngkén maksudné barong landungé yén dari segi postur? Ah, apa adané, angan Ida? Goh. Nak landung. Adi cang aték gambar barong landung. Artiné né barong landung cebol. Sing, barong landung pelih lekad. Nyi sing nengah ordo. Engkén. Tugas cang beling kéné mi ancak pidan. Ada, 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 koné teka Bandung. Wah, nyi nu dadi déwa yang, oh. Sing, koné lahir. Beling mi ancak pidan. Oh. Pidan nak mémén cang dadi sudagar, ngaba kopi ka carik ke manuk abad. Oh, kata, heboh, heboh, sing mikir apa, sapa man abad, demen atiné. Sakit basangé. Nah, celak gunung makejus. Wah, sakit joh, pidan sing ada. Ada, ada. Aduh, beli, beli gedé. Kau, kau, jak, jak. Beli gedé, kata besi idang ampet bejang kelas. Matancap beng nasang di gunung. Né ulian nas awak matancapan. Kakak mau pal-palan aja. Yang penting kan seksi. Seksi. Apa artinya seksi? Apa? Celeng seksi. Celeng seksi. Aduh. Gambar-gambar kan? Atin penabuh bekenyel. Dia ngebo nyalé. Wang bena tunggal sing ngéngkén. Yang penting kan kita sama-sama interaktif. Yang penting kan penampilan. Iya, iyalah. Cantik kayak bintang film. Uli di depan. Kayak apa? Krisdayanti gitu loh. Wih. Ayo, ketagihan. Ini alis nih nyerari tuh. Artis di TV tuh. Uli di depan. Krisdayanti. Uli di samping. Kris. Kris. Kris Empu Gandring. Hah? Kris Empu Gandring. Uli duri. Uli duri. Pasti Kris. Kris, eh? Ada gajah sama keris. Halo, sayang. Ceng engken, ceng engken. Dadong apa jinak, eh? Ayo, ceng dadong apa sana? Kira ada apa? Wéh, yang bapak nak. Besok aku loh kena. Ajar, anak itu. Gas, gas. Oh, oh, oke. Gas, gas. Oke. Minyak mama nitip, oke. Tadi nitip, nitip. Minyak bang bapaknya merhatiin mama. Terus yang orang gajah, nah. Oke. Hah? Nah, dua ngan ini menilai oke. Oke. Orang gila. Mengenap-genap bawa orang. Orang gila masih kengkeng. Penampilan tidak bisa dirubah, hati harus bisa dirubah. Lo madan payuk kungkung mesti berem konén karuan. Wajah cantik bagai bidadari, tapi hati mengandung bakteri. Sorry. Nah, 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 nah. Belum tentu mara gedé foto yang kéné kalau nyanggo nyangklek elastis, Kak. Apa elastis? Artinya bisa nyenik, bisa gedé. Yén ada pitu cenik, ya miring. Yén ada tongos ingat, lah masih ban gitu. Ah, apa ben awak dadi nak